Tere tulemast Autodealeri episoodi, kus me teeme 500 eurost endale loodetavasti 40 000 eurot ja selle raha eest saame osta generatsioon 1 Audi R8. Tervist ka minu poolt. Kas sa juba tunned, kuidas selle Audiga saaks laskma hakata või? Ei tunne, see on väga kaugel. Mul on, kes on tähele pannud videodest, siis mul on mudelauto kujutis selle auto laua peal nina ees mul, et ma ei unustaks seda projekti ära. Võtame kiirelt kokku, mis on vahepeal siis autodealer.ee portaalis toimunud. Oleme sinna saanud väga palju uusi autosid. Suurtest klientidest siis näiteks Bravo auto, Amserv, kes veel? No seal on juba ees olemas Möller, ABC auto ootamas ja läbirääkimised käivad veel suur kasutatud autode edasimüüjatega. Lisaks oleme võtnud kuulda siis teie tagasisidet näiteks filtrite osas. Oleme lisanud sinna filtreerimise istekohtade järgi ja filtrid tuleb veel igasuguseid. Viimane feature on siis see, et saab enda kuulutust ettepoole tõsta, avalehele panna ja tekib teile sinna väike karikamärgike, siis teil on ka nagu karikad, nagu karelilgi. Jah, mida rohkem karikaid, seda edevam on ju, et sportauto kõrval üks kuldne karikas näitab, kui kiire ta on. No võt, aga vaadake ise üle ja andke veel tagasisidet, mis seal veel võiks olla? Ja palju me siis autosid läbi oleme lasnud, ma panen need siia järjest kõik, ma ajan muidu järjekorra sassi. Tuleb see rida siia, viimane oli Audi A6 ja nüüd meil on siis vaba raha, et minna uutele jahimaadele 1535,02 eurosenti. Kas me oleme raha kolmekordistanud või? Jees. Ja küsingi siinkohal, puud ka Suomi? Ikka, külla! Me oleme siis võtnud ette, et me oleme välismaal auto tooma. Impordime. Huvitav ongi Autodealeri challenge. Mitmest erinevast riigist me autod lõpuks toome. 2 on olemas nüüd. Teed 1,5. Eesti ja Soome justkui. Kas tuleb ka Saksa, Rootsi, Inglismaa? Kõik võimalik. Käisime juba hamburgerit söömas, meil oli kiire lõuna siin, et me põhimõtteliselt minuti pealt jõudsime laeva. Kiire. Siin on sitting lounge ka. Niimoodi, et me peame täna keskööks tagasi jõudma, muidu me oleme kõrvitsad. Lööme oma selle Autodealeri raha tuublisse. Millist masinat tahad? Ma ei tea, kas see challenge lõpeb täna siin pankrotiga või tuleb tuubel. Hakkad mängima kohe või? Ei, siin on mingit ikkagi. Sul on pardekaarti vaja ära regada, siin ei saa. Me ei propageeri siin hasartmänge niimoodi, et ärge teie mängige, kes ei oska vastutustundlik olla. Aga ega me siia Autodealeri rahaga sisse ei lükka siis. Me peame ikkagi ise edasi tiilima. See oleks sohku võidaks ju. See oleks liiga ilus ja siis hakkate vaatama, et nii saab raha teha, nii tohi teha. Jackpoti lihtsalt. 2 tonni. Tule istu miljoniga, vaata ka siia kontorisse meil. Paneme siin uued tiilid paika. Kurat, ma mõtlesin, kuidas siin nii soe on. Nii ma saan aru küll. Ma ei tea, siin on nagu äge vaade, selles mõttes mõnus. Külma tuleb jalgadele, pealt kütab. See on nagu pitsa raisk. Meie see Saaremaa kruiis on läbi. Natuke pikem, aga tundub, et kui minna niisama vaata Soome, siis see võib-olla on isegi odavam, kui minna Saaremaale. Kui selle tõigule. Võib lõpuks tulla küll nii. Aga me lähme siis ühte autot vaatama ainult pildi pealt näinud oma silmaga ei tea midagi. Üks jälgija kirjutas, et tal on Soomes, ta ise ei ole aega tegeleda, autol aku vist kottis ei sõida ka ja ei saanud Eestisse tuua ja tal on vaja see Soomest ära saada ja auto hind oli selline, et see on vanaraua hind, et me toome vanaraua Soomest ära lihtsalt. Ehk siis me võime hinnaga öelda, 150 eurot on auto ja meil on laevapiletite peale kulunud nii palju. Plus siis võtsime uue aku ostma. Jah, see on ka siin nimekirjas. Ja nüüd me läheme esimest korda autot vaatama, siis ma ei tea, mis loom ta on. 1.9 diisel. Me oleme nii kõvad vennad, et kell on 15.30, meil on ostetud laevapiletid tagasi 19.30.
nii et me võtsime uue aku kaasa, paneme aku peale, kas läheb käima, sõidab ise omal jõul tagasi laeva peale või kui hakkab vastu, siis veame vägisi köiega. Või kas Soomes tohib köiega vedada üldse autosid? Kas Eestis üldsegi tohib või? Vist tohib, aga see mingi... Maanteel ei tohi vist, et linnas mingi väib või ma ei tea, mingid segased lood on nende köievedudega. Mis sa arvad, jätab? Kommenteerige all. No me ikkagi arvame, et me paneme tõesti käima ja ilusti sõidame ära. Yeah. No väike probleem on veel üks. See auto võõrandatud on arvelt maas. Seda probleemi ma ei tea, ma sõidan ML-iga. Yes, this is Kareli problem. I don't know. Ma ei teadnud, et need võõrandatud autod nii kiiresti maha lähevad arvelt, et ma ei saa kindlustust sinna osta midagi. Et äkki ma pean selle 48 eurot ikkagi maksma ja et ma saaks ta arvele ja kindlustused ja sellepärast muidu onu politsei mind Eesti poole peal ootab, ma tean. Aga kui meil kindlustust ei ole, me ütleme, et me päässimegi ühe hinge Soomemaalt, tõime kodumaale. Kas nad annavad andeks või? Muidugi kindlasti, annavad sulle raha peale veel ka, et... Siis see projekt läheb lihtsalt kallimaks jälle. Nüüd ongi debatt, kas on odavam teha see ülevaate või omaniku vahetus ja kindlustus või siis loota onu heale politseinikule, et ta teeb hoiatuse. No aga ütledki, et meil tuleb puksiir vastu kohe. Jah. Sõitsime ainult siin Soomest tõime ära. Sadama territooriumil. No jah, me ei hakka ju vana raudu Soome jätma. Otse loomulikult me vaatame nende autode ajalugu Car Verticalist ka. Võib-olla kui see iga video me ei näita seda, siis me teeme seda ikkagi ja vaatasime seda ka Golfi kohta. Golfi kohta on tegelikult ilusad rohelised linnukesed siin, et midagi enneolematut ei ole. Läbisõidu nägime ära, tavapärasest suur jälle, aga ilus läbisõidu graafik on. Ja ülejäänud on niisugune suht puhas üldandmed ja siis on ajalugu veel, kust on autot registreeritud, ümbervoristatud, kui ta on ülevaatusel käinud ja nii edasi. Kui teie tahate ka oma tulevase või olevase sõiduki kohta saada informatsiooni, siis selle jaoks on väga hea Car Vertical. Kasutage kindlasti Vampire sooduskoodi ja enne auto ostu on seda kindlasti mõistlik teha. Võib-olla säästate ennast ühest kehvast eksemplarist. Nii et kasutage koodi Vampire ja... Rescue Mission alaku. Siin saab mingit jäävihma, meil on võti. Vaatame, teeme selle pilli lahti. Kõik lumagi ette lükata. Millega hangja. Uks on lahti, siin jälle südamikku ka. See pidi nii olema, jah. Mingid akujutmed on siin. Tõmba kablokas lahti, vaatame, kas meie aku on õige mõõduga. No mahub ära küll, ruumi on. Mahub ära küll, jah. Siin on lihtsalt pandud väiksem aku. Vana hea, üks söök, Eesti jälle. Hei, töökindad isegi kaasa, näed. L-id sulle. Ei, L-id mulle, XL sulle. Aga muidugi võtmed ma võtsin need kaasa, mis on drifti, see auto mingi segasett on, ma ei tea, mis seal on. Aku vahetuseks võtsin ka midagi muidugi. Seda padronit on? Padronit on, midagi on. Aga ma arvan, et kõige lihtsam on vana hea näpitsa. Või kullinokkad. Need näpitsad on isegi siin. Kes mäletab, kus need tulid? Ma mõtlen seda, et see aku küljekinnitus või kus see on? Selle jaoks ei see on lahti. See on juba, siis on ikka hea elu meil. Kähku käima ja kähku tuld sellepärast, et ega see laev ei oota ju. Ei oota. Ega nende esimeste autodega ongi, et me peame nii palju rõvedalt vaeva nägema ja oma aega siis vahetama raha vastu, ega siin muud ei olegi. Ega muud moodi rikkaks alguses siis tuleb rasket tööd teha. Nii, klemmid on õigel pool. Ma ei tea, vaatame kohe. Nii, on. Pluss, miinus. Vaata, võtame need korgid maha, siis pidi lihtsamini me käima minema. Ma loodan, et see pill läheb siis poolest pürits käima ka nüüd. Kurat, see STI on nii lihtne mootor ju. Mis tal ikka vaja on? See on täpselt sama mootor, nagu meil sellel esimesel pillil oli. Jah, põhimõtteliselt. Ajalugu kordub. Mingil määral. TFA alarm on peal. Asum paistab. Ilusad läbisõidu numbrid on jälle. 377 000. Nii. Eelsüttu tuli läks põlema.
That's good! Huvitav laadimine ka on olemas. ABS põleb, airbag põleb, kõik põleb. See on nii suur aku, et sellega saab sadamaks ikka. No loodetavasti, ma panen neid siia, see akut jääb kinni panema. Nii, aga sõidad seda august välja kohe? Oota, kui lükkame natuke lundu eest ära. Ma ei näe midagi. Sellega saab klaasi puutet teha. Eest. Käe pärast vahendit. Pidur on peal. Nagu nalja. No sul pole seda esti siin, sellest võetakse juba kinni. Kui ma ütlen, et selle autol ei ole isegi seda, ma räägin, aga meil ei ole. Ma ei või sellega tegelikult liikluses liigeldagi. Kui ma nüüd päris aus olema. Näpud külvetavad, mis saab? No paneme selle kaamera ära, mõtleme nüüd, kuidas me selle autoga lähme, siis kas me võtame selle riski ja püüame mitte trahvi saada või ma võtan selle arvele siis ja teen kindlustuse. Aga meil ajas läheb kiireks, nii et paneme korraks kaamera kinni, teeme plaanid ja siis näete, kas me saame laeva või saa. One eternity later. When you've got a layer of snow that thick on the road and you're plowing through it, it's just more friction that the cars have. Me oleme jõudnud tagasi sadamasse. Oli pinget õhus. Tundsid seda pinget seal sõitis? Natuke tundsin, vaat elekter ei ole mu sõber ja siis ta andis märku mulle, et ma teen sulle võib-olla üllatuse. Kõik autol armatuurist tuled vilguvad, kustuvad, lähevad põlema, vahepeal on kõik korras ja siis see nagu seisma jäid oli okei, nagu sõitma hakkas kõigast vilkuma. Ma sõitsin üli rahulikult, ma mõtlesin äkki mingi ühendus ja nagu sealgi ühendust. Siin on mingi veeuputus ka põhimõtteliselt. No räigelt, sa panid mingist ühest lombist läbi niimoodi, ma mõtlesin, et no ma siia lompi jäängi reis. Päris hull oli ja natuke oli ja pinget, aga vaata esimesed paar kilti sõitis ära, vaata, meil ei olnud üldse palju vaja sõita. Siit oli ju, mis see oli, 10 kilomeetrit ja me sõitsime 40 minutit seda. Ja mingi hull liiklus on siin. Nii et Eesti liiklus oli häda midagi, ärge vinguge, siin on ikka hullem reis. Teed olid ka rõvedad ja katki ja kitsad ja halb kõik. Remonditakse. Aga me oleme sadamas tagasi siis ja me oleme graafikus kõvasti ees, kell ütleb 17.45 meil ja laev läks 19.30. Ja me saame rallit vaadata siin tund aega. Much later. On nii, üks piraat on päästetud, ühesilmne Kalevipoeg. Ta on kodus tagasi. Nii, mis me taga nüüd peale hakkame? Ma ei tea, hommik on õhtust targem, ma ütlen selle peale, et aitab küll tänaseks päevast. Tänaseks on, see oli päris väsitav, ütleks nii. No nagu tegema ei pidanudki tegelikult midagi, aga passimist oli jõledalt. Me läks 10 tundi selle peale umbes. 2 inimese 10 tundi, see on 20 tundi. Päris, kas see oli mõistlik või mitte, aga pill on siin ja vaatame. Liidame numbrid varsti kokku. No jah, numbrid on siuksed nagu nad on ja eks neid näed, hakkab juurde tulema. Siia läheb sent ja sinna läheb sent ja eks me siis homme või mingi päev vaatame ta üle. 3 days later. Kõva pill. Ma sain ka sõita 4 meetrit. See on nagu see mäng, vaata, sa kunagi ei tea, vaata, kunagi sai kasti valida, mis kasti sees on. See on kasutatud autode arheoloogia. Yes. See on uus termin, niimoodi, et kui see pannakse kuhugi Wikipeediasse või õssi, siis Karel ja Martin mõtlesid välja selle. Nii, arheoloogia ütleb, et siin väga suuri aardeid sees ei saa olla, kuna igaüks saab selle luugi lahti teha siit. Huvitav, kas see on autos olemas või hädasti oleks vaja, tegelikult saab võib-olla teha siis lingi järgi uue või midagi. See on näha, et see auto on tööd teinud. Isegi matt on ära kulunud, et seda pole alles isegi. No võt, mis me hakkame võtma siis? No ma arvan, Martin. Siit leiab. Keegi ütles, et me peaks tegema mingi stendi või nurga kõigist enam-vähem väärtuslikest või huvitavatest asjadest, mis autos leitud on. Kas need kuuluvad sinna alla või? Vahi, seda jääkraabitsat. Viha. See on nagu metallist. See maksab palju raha. See on vist elektrik. Ei ole. Aga see on metallist, kas see kuradi klaasi ära ei kriibi? See on pehme metall, vaata, see on see. Messin. Vallis. Nii. Me ei saa koguda neid asju, meil isegi siin garaažis ruumi vaja. Terminali kohvitopp. Selle pane ka kuhugi. Ei, seda ei pane, see on prügi, see läheb minema kohe. Nii, need ma panin ise siia, need on aku kinnitused. Seda on vaja.
palju me neid autodest oleme leidnud? See on küll prügi. Aga äkki kuule, need annavad voolu, vaata, kas need on sama peenikesed kui eelmised? Yes. Siit peaks auto käima minema sellest. Siit peaks minema mingi, ma ei tea. Noh, hea käivitus ühe näeb ikka mingi 600 amprit nagu stabiilselt välja. Siit ei tule. Opa! No nii, siit hakkab tulema. Päris kulfiõli ei ole, aga kas võtab motorõli natuke? Neid võib ka lugema hakata. Igas korralikus autos on VD40. Siin on beebivaip. Noh, tasuta, siin saab autopesu teha juba. Kõik tuleb ära kasutada, mis kaasas on. Igast autost me oleme peaaegu laadja leidnud. See on mingi juba tumbisem asi, see on mingi huvitav. See on juba mingi ergo teema. Aga siin taga oli mingi asi, äkki läheb selle külge. Neid tuleb ka igast autost, tegelikult need on isegi väärtuslikud. See tundub isegi okei. Vaata, siin on C-ga, jah. Aga jah. Suulaati lennuk tuleb. Tabletid. Ei tea, ei julge kasutada ilmselt. Kork, prügi, pirn. 40 senti. Eurosenti. Palju see pudel on? 5 või 10 senti? 10, 50 senti põhimõtteliselt. Viska taarakasti. Kuule oota, rääkides taarakastist, lähen vaatab seda. Meil on upgrade. Meil oli siin pidu, sünnipäevad ja meile kingiti siuke asi. R8 fond on see. Sentidest R8-ni ja näed, fondi koguneb. Meil on siin nookod, vitamiin velli joob keegi on midagi paha siia toonud vahepeal. Aga põhimõtteliselt peaaegu on enamus on oma joogid. Tegelikult vitamiin velli ja nookod nagu kaudselt toetavad R8 projekti. Sellepärast kõik joogid, mis siia tulevad, nendest me saame raha veel ju. See on ikkagi win-win. Tõmbame siit lahti või? Vaata, siin on üks murekoht juba. Ahah. Kurat, see ei sega äkki kiirusele mõju jälle. Ole vait. Kas selle autoga saab Bolti sõita või? Kuule, see on mingi manti täis. Ole vait. See on terve varandus ju. Kaitsmed. Istme, mingi puhastus, tõkis, king. See on ju Forsi koodid. Forsi koodiga, mis seal sees on, vaata, siin on ka veel. Ma ei saa lahti luugist, lasta kokku pähe meile. Hoia kinni peaga. Siin on ka midagi sees. Kuule, need küll, mina küll ei tea, Volkswagen siuksed puksid käivad. Midagi on siin rattarist, siin on veel pukse ju. Kuule, need ei ole kõik Volkswageni puksid, siin tuleb teha mingi arheoloogia nüüd. Igal juhul Voldi kotis ei ole süüa, vaid pukse. No! Näed, matid on siia taha jõudnud. Aga see on nagu alati hea märk, kui sa leiad 4 liitrit jahutusvedelikku pagasnikust. Ja oli. Ja mis see nüüd on? Loodan, et see mingit toitu sees ei ole. Ma jätan selle au sulle avada. Oh, vorstid! Salami! Vähemalt on vaakumpakendis. Teeme degusteerimisväikse või? Itaalia. Ma annan sulle 40 senti, kui liistu võtad siit. Oi, mul läks paha. Kuule, aga iPhone'i mees. Kuule, nagu vanasti oli vaata need telefonid, et juhtmega helistasid, said mööda korterit ringi käia. Sul oli kilomeetrine juhe. Siis see on nagu iPhone'i mees, kui ta juhtmega otsast istub. On iPhone? Kõik, kes scrollida ja käia ringi. On jah iPhone. Kuule, aga see juhe maksab, ma arvan, midagi. Midagi maksab. Mis see? Mingi seljatugi. Kontoritooli eraldi seljatugi. Lugiga on see. Ossa kurat. Tagavar ratas. Vaata seda. Patavenku. Hinnas. Hästi kasulik võti. Rohkem vist üle sinna. Oi. Üks sent on ka ju. Kus see sentina? Siin pool turvavees. Oota, aga on, aga mis kuradi loom siin ongi elab? Kas siin elab Mickey Mouse või? 5 senti juurde. Oota, aga mis ikka? Kas see on pabulad või? Või see on tolm või? See on koer kindlasti sees. No midagi, mingit loom on siin veetud. Vaat siin mingi koer on olnud. Tähendab, koera ei ole, aga tahad ma panen Martin siin lüükise keti otsa või? Ei saa. Teisel pool on O3, ei ole läinud. No võt, sellised üllatused autost ja tehnilise poole pealt siis tal armatuuris vilguvad kõik tuled. Service ütleb, aga ABS ikka need vilguvad ja siin. Avent töötab. Töötab. Siin on ka väikid murekoht. See on ka murekoht ja aknad ei tööta. Ma teisi aknad ei ole proovinud, aga... Siin töötab ikkagi, siin Bluetooth aken on. Trossid on katki. 1.9 STI. Põhimõtteliselt, kuule, esimene pill oli ka samasugune. Pasuun on peale. Pasuun, aga ei tea, kas töötab ka. See on, et lisapulti asja ei ole.
jah, kõik on tuttav siin nagu oleks näinud just täis sellist asja. Huvitav, kas me jätame selle hea aku siia peale või paneme siia oma leiunurgast midagi? Esimene ratas, mille juurde Karel jõudis. Kas see veomõli mõttel on lahtises või? Või see on rattalaager ikka? No kurat, see on rattalaager. Ilus Elos! Mis see on? What is this? Fix it, boom. Vaata, diislituuning. Siia on pandud teip. Autot on pukseeritud. Huvitav, et alati on üks on nagu täiesti läbi ja teine on juba korras. Aga kus see sõita? See ei tundnud üldse, et see nii hull on. See on jumala tihe. Huvitav lugu. Nii. Väike keevitustöö Magnusele. Me peame ise keevitama, ei saa seda sisse osta, see oli kallis teenus ilmselt. Nii. Põhjakatte on all. Ei leki, katalüsaator on all. Meil on soovitud katid ära lüügata, et sellest rohkem raha. See ei ole just kõige illegaalsem tegevus Eesti ülemaastuse mõistes. Nii et me ei saa katti ära võtta ja jätame alla. Kuigi kativargused on populaarsed. Siit on ka puudu lõpuks. Jees! See on katki. Veermüku osas siis mõned üllatused on ikkagi. Aga samas kõige hullem ei ole, ma ei tea, siia põhjakatte alla üldse hakkama vaatama. No praegu siit väljastpoolt tundub, et kuskilt õli välja ei jookse, nii et pigem on ta kuiv. Lihtsalt veermikus mõned tööd ja siis on see elektri probleem, mis selle näidiku plokiga. 3 days later. Kätte on jõudnud see päev, kui teeme remonti siis. Hakkasime siit õtsapukse ja rattalaagrit vahetama, aga rattalaagriga tuli siuke huvitav asi välja, et otsapolt oli lahti tegelikult. Keerisid kinni ja isegi laagris pole häält. Lihtsalt ratas nii palju loksus, aga korras tegelikult. Võt, lahti logistanud, aga õtsapukkidega on teine lugu. Vana puks on siis siuke, sisu on lahti, uus puks on siuke. Martin pressis ühe sisse, peab välja nägema siuke. Nii et üks veel teha ja siis lähme tagasi teile kokkupanekuga. Ja tundub, et veermikust ongi nii lihtne. Siin on uued klotsid kettad pandud kunagi. Ja äkki siis pääseb lihtsalt või? Aga elektroonika, sellega tuleb peale pulli. Ei tea, kepsukolin on sees. Paned tüükäigul diisi käima. Kil. Odavalt saad osta jälle automüügiplatsi pealt. Noh, nagu robot oleks last. Ma ütlesin, et mikker läheb põlema, rääks nii palju sädemed viskas. Jah. Noh. Ongi olemas. Job well done, hämmerriiti peale ja aasta pärast näeme jälle. See oli reaalselt 3 minutit ju. Jah, pane kirja. Tange on lahti. Sellega on äkki lumehange sõidetud ja ta on tulnud nendest klõpsudest lahti. Selle jaoks ma arvan, peame võtma selle korra ära, siin on poldid all. Ja siis me saame lükata ta õigetesse siinidesse tagasi. Istub paremini küll. Easy fix. Logari otsa. Jälle 3 minutit. Natuke rohkem. Mul oli telefoni kõne ja ei jõudnud filmidagi, juba 2 tange ees. Noh, see on nagu päris. Logarid ka kinni veel. Jah. Küümritesse ja sõit läheb edasi. Kui lihtsalt laguneb Volkswagen? Suhteliselt lihtsalt. Nii töö mõistes kui päriselus. Siin on see pistik on taga, see käib siin. Fiksaator on siit käepideme seest. Lükkad selle ära, siis tõmbad selle ära. Muutad pistiku ära. Nii, siis on siin all 3 torksi. 20 vist oli. Vaatame, kas ma mäletan eeti. Jees! Keegi on siin käinud ilmselt juba. Ma arvan, et mitmeid kordi. Nii, ala. Ossa poiss. Mis asi see siin on? Siin on käidud tõesti. See on kõleti mingi salaluuk on, kuule, seal on varandus. Ja veel pistikuid. See on ülemine tuli, mis vilgub siin, kui kesklukk on. Siin on alumine porilombi tuli. Kõik plastikad on rabedad, kõik ragised.
nii, ja siis rohkem juhtmeid ei ole siin. Siin on tuuningud tehtud, kuidas see klaas üleval seisab. Martin, su isale vaja helistada. Me teame, kus on üks täpselt samat värvi doonor. Tead sa varu osasid? Ai, tegelikult oleks lihtsam kõik kelle liistuga koos ära võtta, vaata. Hops, hops, hops. Oi. Ehmatasid? Ei no joppasid praegu vastu teravat nurka kuhugi puruksi kukkunud alla. Aga jah, lihtsam on ilmselt see liist võtta. Hakka isale varuosad nimekirja tegema. Kliendid tulevad. Nii. Aga klaasi saab ära võtta siis. No see kukub veel tükke. Klaas. Paneme klaasi autosse. Oht on see, et kui see alla kukub, siis läheb katki. No midagi siin on remonditud, see näeb nagu uus välja, aga mis asi see siin? No jah. Keegi on remontinud ja siis käega löönud või? Võib-olla keegi on midagi, käega löönud midagi on siia, ta on kokku pandud, midagi kukkus alla siia. Mul saavim on vaja relake sisse, ma võtan välja selle. Ma ei tea. No aga vaatame, kas siit alt tuleb mingi varandus välja. Sellepärast akna, ma võtan selle ära, siis räägime, kuidas mitut moodi saab aknatõstukit vahetada. Ja sul on aknatõstuk. Keegi on seda vahetanud ja seda on näha, siia on needitud muidu need, aga siia on pandud poltlahendused, millest ma enne. Ja remontkitt võttes. See on remontkitt, aga ütleme niimoodi, et need odavad remontkitid. Mina siin isiklikult ei vahetaks, ma vaatasin, siinide hind on jah, mingi 5-3 eurot, oleneb kust tellid odavam, aga müüakse ka selle plekiga kõik ühes tükis. Vahetad ainult siit kõlari ära ja võtad siit aknamootori ära. Sa ei pea selle siinimajanduse, trossimajandusega jebima. Me võtsime Põlvast ühe kaasa tegelikult, aga seal on ka see häda, et samamoodi on need katki. Need lähevad katki. See plastik siit ajaga vändub ära ja kui sa külma ilmaga tõmbad akent alla, siis ta teebki siit krõmps, murdub ära ja ongi kõik. Ja see on ka katki või? Ja see ei ole katki kusjuures. Kes on kasutada? Martin, ma võin sulle anda ülesande, tee siis 3 või 2 ja 1 kokku. Tahad proovida? Kusjuures ma olen ühe korra teinud seda asja Passati peal, nii et mul peaks kogemus olemas olema, aga see oli ütleme nii, et mingisugune 10 aastat tagasi. Siis kui need autod kokkud olid? See on võimalik. Mul oli kunagi valge, mul oli 1.9 TDI 4 vedu Passat, täpselt samasugune nagu Karelil Põlva Passat oli, aga mul oli valget värvi. Few moments later. Aga ma see sinna saada. Come here, Semir. Semir not working. Üritame 2 katkisest asjast ühte tervet teha siis. Saab. Almost. Siin on vedru süsteem väike. Kui vähem natukene puu. It works. Aga jah, üks asi karjas jälle, ei pidanudki maksma. One eternity later. Oleme nokkinud vaikselt seda autot siin. Ja pirni vahetsin ära. Käisin ostsin. Ma ei tea, nüüd Haas 7 pirnid nii kallid on. Juhtunud on vahepeal. 3 mingi 60 või? Ma ei tea. Äkki saab siis odavalt kuskil, kui ma käisin liiga kallis poes. Võtsin siit veel igasugused need plussklemmi ühendused kõik lahti, tegin need puhtaks ilusti ja seal maailma lõpus on üks massijuhe ka, mis võtab mootoriplokist massi. Et see on ka eriti puhas ja ilus. Kui voolukõikumisega on jama, siis võib olla massijuhtmetes ja plussjuhtmetes, et need olid päris oksiidsed, see on niiskuse käes on siin. ABS-i pumbakilest võtsin ka pistiku lahti, sealt maailma lõpust vaatasin, kas seal on oksiidi sees. Ei olnud. Näidiku ploki võtsin lahti, vaatasin siia pistikuid, kas need on oksiidised või ei ole. Sellepärast, kui see klaas on siin katki olnud ja siis ma tunnen, et siin autos on niiskuse hea lõhn, siis võib olla, et asjad oksudeeruvad ära ja lihtsalt puht ühenduste pärast need ei tööta. Otseselt midagi ei leidnud, aga need plussi omad olid koledad ja üks mass. Nüüd ma lähen sõidan väljas, vaatan, kas ma saan selle näidiku ploki vilkuma või ei saa. Operatsioon Õ on selle asja nimi, ma arvan. Mina seda lukumehhanismi puutuda ei julge, Karel näitab siis, kuidas see lahti käib. No meil ei ole nagu selle südamlikku võtit tegelikult. Nüüd tuleb see ära võtta siit. Meil on vaja teha pinnauto õigeks niimoodi, et see töötaks selle võtmega. Aga ma ei tea, kas sellele võtmetüübile varuosasid on päriselt. Me peame vaatama nüüd siin mingit kemüüset tegema. See on nagu kellassipa värk, näed, siin on nummerdatud. Ma näitasin nagu nii lähedalt, sa peale filmima. Muidu ei näe neid. Vana inimene peab okulaga ette panema, muidu ei näe. Nii, mis see muuk teeb? Siin on see, võtme sees on see siin. Ja muuk käib siin, näed. Siit on hästi vähe näha, aga ta käib üles alla.
ja need peavad olema õiges järjekorras. Aga need käivad siia sisse, nagu näha, neid käib päris palju siia. Ja nüüd, kui sa võtme siit sisse paned, siis tema peab jääma tasa sellega. Praegu ta ei jää tasa, ehk see ei sobi sinna auku. Võtad järgmise, veel hullem. Nii, proovime siia. No täitsa pekkis. Ja niimoodi tuleb ükshaaval proovida neid numbreid. No see hakkab looma, ta läheb madalamale. Vaata, mis number see oli. See oli 1. Ma arvan, et proovime 3 siis. 3 hakkab looma äkki või? Näete? Läks juba tasa. Kuule, see on juba täitsa maasikas. Või proovime 4 ka siia ära. Aga ma ei tea, kas siin ongi 4 versiooni või äkki on neid rohkem. Äkki mul puudu mingeid muuke üldse. Kunagi müüdi neid eraldi. Said kilekotis osta ja teha. See on veel parem kusjuures. Ja niimoodi ükshaaval tuleb need augud täis saada. Ja siis põhimõtteliselt, kui sa paned ta võtme võtad ära, siis vedur lükkab ta vaata niimoodi välja, siis ta ei liigu südamikus. Ja kui sa paned võtme sisse, siis nad lähevad kõik tasa ja siis ta saab liikuda. Niimoodi töötab põhimõtteliselt lukust ja siin on väiksed vedurud sees. Aga ma arvan, et ma peaks ühe võtme südamiku veel ostma ja legoks tõmbama, siis ma saan rohkem numbreid, siis on nagu lootust rohkem see kokku saada. Kas lukuabi Karel kuuleb? Jaa, kuuleb. Ma ei pääse enda golfi sisse. Siis ei ole vaja golfiga sõita. Näete, võti käib välja, käib sisse ja keerab ühele poole ukst lahti ja teisele poole siis välja võtta. Aga see vedru on see, mis ta teeb ühele poole ja teisele poole. Ma nüüd ei mäleta, vaata, kuidas see kõik kokku käis. Ma pean nüüd võtma siit lahti. See käib ära siit ilmselt. Nii, nüüd käib see vedru siia alla. 346 minutes later. Ma ei tea, mitu few hours later või. Nagu käib tunde ei läinud, aga saime mehhanismi kokku tagasi tööle, näed. Võtad võtme välja, keerad ühele poole, teisele poole, töötab. Nii, nüüd on vaadata vaja, et see vist on ka ära vaja vahetada, sellepärast neid on ka mitut tüüpi. Et neid istu oma vahel kokku vist. Ma ei tea, mis lingiga see kokku istus, kas selle autopoolsega või selle poolsega. Nii. Ainult kuradi, ma ei tea, mitu tundi. No okei, ei ole tunde, või on ta tegelikult? Ma ei tea, palju kell on. 1,5 tundi. No 1,5-2 tundi kindlasti. See saaga ei ole läbi veel nüüd. See laudauks. Kuulete laudauks. On vaja määrida. Ja nüüd on vaja klaas tagasi. Või tähendab, klaasid tõstuks, siis klaas uksepolster. Marti remontis selle ära klaasi tõstuki. Säästsime raha jälle. Ja. Need tükid ka on säästetud ja selles mõttes, et need on varastatud selle eelmise rohelise küljest. Su isa tõi. Kas me peame su isale maksma või? Rahas või õlledes? Väike sümboolne tasu. Eelmine kord juba mulle kirjutati ka, et kuule, kas selle golfi tagaluuk su isa juures on normaalne ja kõik värgid-särgid, et kes juppe tahab, siis ma ei tea, kirjutage, äkki saab midagi. Osad tükid on puudu juba, need on meie käes. Et teie lauda uksed ei krääksuks, siis tuleb kasutada, näed. PTFE luub, spetsiaalselt mõeldud lukkudele, lukupilt on siin. Efektiivne üldmääre vähendab hõõrdumist. Vaata, kuidas ma seda hõõrdumist vähendab. Kuule seda. Juba enam ei tee. Enam ei tee. On hea kvaliteetne MB toode. Noh, lauda uks. Käib. Võtme teid autosse. Ei, panin igaks üks katusele. Ei julgenud autosse ette. Kahe peale saab asja küll. Karel loobus siin jälle. Ma läksin närvis, kus aknad ei töötanud. Aga siis tuli välja, et ikka ei tööta. Ta tahab esimeses astmes. Voolu tahab ikka saada. Et teine aknatõstu mootor oli siin küljes ja sellepärast ei töödanud. Martin pusis ja vaatas ja leidis üles. Et hakkasid tööle. Väga imelik asi, et kas pinnaudid on tõesti teised siis või? Ja kesklik ka ei töötanud samal. Väga, ma ei tea. Elekter, see on üks imeline asi, ma ütlen. Eelarve on selline, et nagu nägite, siis ma pidin ise seda sisekoristust tegema. Ja see polnud üldse lõbus töö, kuna see auto oli ikkagi päris must seest. Ja kui ma piilume see sisse, siis juba viisakam, aga vaadake seda istet. Sellise istmega autot müüa ikkagi on ilmselt väga paha. Ja uurisin siis, et palju see keemiline maksaks. See oli seal umbes 100 euro juures ja meil lihtsalt ei ole seda eelarves. Aga õnneks Live Garage tuli meil appi. Laenas meile siis
asju. Andis oma selle aine isegi kaasa. See on siis siuke püss, kus saad siis õhku lasta lihtsalt või siis reguleerida mingid pesuainet ka sisse ja see aitab seda pesta. Teine asi on siis siin, millega siis ma üritan selle istme nagu enam viisakaks saada, et kannataks seest ka pildid teha. Sain siis enam-vähem tehtud, ma ei tea, kui osavalt ma seda tegin, ilmselt professionaalid teevad paremini ja suht töötu töö on see ka siuke, nii et respekt Live Garage'i meestele. Live Garage'iga seoses välipesu käis seal ja see läks 20 €, nii et tšing läheb meie budgetile otsa või kuludele. Praegusel juhul ikkagi see esiiste. Siin on ikkagi, ma ei tea, mis asjad, mingid värviplekid või midagi, et kahjuks need küll kindlasti välja ei tule sealt, aga üldpilt palju viisakam. Autopesu tegime ära ja ega ostja ei lasknud ennast pikalt oodata, et võttis ise ühendust, tuli jõuga. Jõuga tuli ja kes on tähelepanelikud, ikkagi me jätsime selle eelmises 350 seti videos selle Golfi väga palju taustaks ja inimesed panevad ikkagi 1+2 kokku, tuleb 3. Ja võttiski ise ühendust, küsis, kas see on järgmine auto, et tal on täpselt seda vaja, et ilmselt registreerimisnumbri järgi vaadatigi auto nii-öelda mootori järgi ja ülejäänud andmed. Ja nii ta läkski. Ja, tasub tähelepanelik olla, sest kõik on siin müügiks võib-olla. Vaadake, mis te näete seal. Ja, et me jõudnudki seda autodealer.ee üles pandagi, et võeti käest ära, natuke negotiate'isime hinna üle ja hinnaks lõpuks jäi siis 1000 € täpselt. Võtame Golfi kulud ka kokku siis, et tabeli näidate siit, et tegelikult mida te videos ei näinud, üks ABS-i anduri veel eest vahetada, mille vahetus käis sipsti niimoodi, et endal läks meelest filmidagi. Kõik kulutused on siin, siis Martin isale oleme ka tegelikult võlgu. Ma ei tea, kuidas me selle võla ära tasandame. Ta võib-olla ise ei teagi, vaata, et me talle võlgu oleme. Kokku siis raiskasime selle auto peale 551,77 senti. Auto hind oli 1000 € ja kasum siis on 448,23. See on meie kõige kasumlikum projekt nüüd või? Ma ei oskagi öelda, võib-olla tõesti või? Just on jah. Selles mõttes, et Audi A3-ga võrelda ei anna. Ja tunde kokku arvutuslikult läks siis 21,7, et siia ei ole arvutatud seda käimistunde, mis läks 20 tegelikult, 2 meest käisid, me oleme võtnud ühe inimese tunnid. Kuigi jah, see tundide arvutus on meil nii nagu on, et neid arvutusi on väga keeruline, raske üldse väga kirja panna. Natuke meil enda jaoks rohkem tehtud ka, et ise suudaks trackida, kuhu meie aeg läheb, aga võib-olla teil ka huvitav vaadata. Ja leitud raha 45 senti autost ja tänase episoodi lõpuks jääb siis summaks mida kasutada meil uuteks projektideks 1983,7. Ja ega muud ei olegi, nüüd tuleb järgmist projekti otsima minna. No, soovige meile edu, võib-olla osad juba tegelikult teravamad silmad ja Patreon inimesed tegelikult teavad jällegi, mis siit oodata on, aga teistele jääb see siis üllatuseks. Nii et minge survaka autodealer.ee, sinna tuleb iga päevaga ainult rohkem ägedamaid autosid ülesse ja näeme juba siis uue episoodiga. Ciao! Ciao!